Kukkorujussuarivimmi sisamanngortannga. Yes. Qajaq silaarfinnut atuisunnguatta ilaat. Isunngilangat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Aallakaatitsinerit ingerlaqqipput, oktoberillu ingerlanerani aallakaatitassatsinni arlaqartuni aallakaatitaq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Seniorwarmi takussagut sisamat siulliit, tassa septembarip qaammataani ukua siulliit sisamat, Qajaasu Live kaapartaqarput. Qujanarujussuaq Kaapamut. Isumaqarporlu qaammat nutaajummat, tassa oktoberip qaammataa aallartereermat inuttaq alla alianaarfigalugulu aliikkutaqarfigilaassagipput. Uani qaammammi tassa Adam Ivaanni pissanganartumik oqaluttuartarlunilu misigisaqarfigilaartussaavarput, immaqa maluginiarsinnaasut taamaattumik aallakaatitsivipput, pisarnerminngaanniit taarnerulaarpoq. Adam Ivaannilu aallakaatitsinermi uani isiginnaalerutsigu akornanni maani aallakaatitsivimmi atuffassiumaarpoq. Isiginnaartartut allagaat ilaatigut ersinartut qujulertanartullu oqaluttuariumaaramigit atuarlugit. Taamaattumik aallartivippallaannginnitsinni pisarnertut aasiit nipilersukkanik isiginnaarlutalu tusarnaalaassaagut. Una qaammat nunatsinninngaanneersut nipilersortartut isiginnaartartussaagut tusarnaarlugillu. Taamaattumik nipilersuannguamik siullermik tusarnaaqqaalaariartigu isiginnaarlutalu, isiginnaarluarisi. Toqqissisimasoq. Takusiuk. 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 Tussassiuk. Qujarusupput ilissinnut, ilissi maanitusi. Tapersersortaratsigu ikiortaratsigu. Nunatsinnimiunut aamma pinngortitaq annertoqigami ilaatigut takunikuunngisaannakkatsinnik takugaangatta eqqarsartarpugut immaqa: Wow, sunaaffa nunarput aamma tamakkoqarpoq. Orpissuit Kujataaninngaanneersut imaallaat aamma takulaarpagut. Tamakku eqqartorpallaanngikkaluarlugit musikvideomik isiginnaareeratta ilanngutassiat takusartakkagut allanngulaartarmata ullumikkut unnuk manna Adam Ivanip Takusassaqartilaassavaatigut, takusaqareeruttalu Aatarmi Ivan maanna aallakaatitsivimmi atuffassiumaarpoq ersinartumik. Taamaalerpoq Aatarmi Ivan ilanngutassiami takusaqaqqilaarluta uteqqikkumaarpunga, taamaalilluni aallakaatitsineq tassa ullumikkut naammassissaaq. Tassuunnguaq Aatarmi Ivan isiginnaarumaarparput, isiginnaarussiuk Aatarmi Ivan ilassilluarisiuk, aallakaatitaq una naammassilerpat takoqqikkumaarpugut. Immaqa Nuummiut ilisarilereerpaat sumiinnerlunga. Tassa massakkut Nuup Katersortarfiata eqqaaniippugut taqqamungalerlutalu. Saaffigineqarpugut sulisut, ukiorpassuit sulisimasut. Naammatsippunngooq, Aatarmi Ivanninngooq alakkartariaqarpaa. Ulluinnarni tusaasaqartarami soorlu bingorpaluttut tarranik takullutik, inunnik takullutik. Naammatsiffigivaat, ersiginngikkaluarpaanngooq soqutigiunnarnikuullugu, kisianni anersaat angerlaqquaat. Qaniaritsi. Suna? Videoliu. Nå, tassa maangaqqusaavugut. Maangaqqusaavugut. Immaqa eqqoriapajaarsinnaassavat. Tassa maani katersuuttarfik. Katersortarfik? Aap. Maani inuit katersuuttarput. Katersuuttarfimmi. Nuup Katersortarfiani. Bingokkut, bankokkut. Ilaalu ilanngullugit festitaarnerit. Arlaannik malugisaqarsinnaavit? Sulisut oqarput ukiorpassuanngortuni malussartarlutik tusaasaqarlutik. Tassa manna taarsigaangat, seqineq tarrereeraangat, swingerlutillu bingortarput. Swingerlutillu bingorlutik. Aap, tassa imminut igeriuttaallutik qitillutik twist and share. Twist. Kisianni aatsaat unnukkut. Soorlumi takullugu. Tarraminnguaq ila takusaqartarput tusaasaqarlutillu ilaanni. Tusaaviuk? Oqartoqarpara bingo. Tusaaviuk bingo oqartoq? Tassa eqqorpallakaseqaat immaqa. Bingo. Inoqaavinnani. Qummukassaagut. Ammukarpalu. Malussaqattaarpugut. Sumi takananiinnarniaruit kisimiissaat. Immaqaluunniit kisimiinngilatit takanani qaaniarit. Inoqaavillunga. Taava. Qaagit. Aatsaat ikippalukkami. Qaagit. Sunaana? Soorunaasoqarpa? Soorunaasoqarpa? Tassanaasoq. Aamma inuunermut sanilliunneqakkajupput. Inuuneqarnavianngilaq toqoqanngippat. Suit? Naqinneqarpunga kanunga. Kiilerimut. Aatsaammi uta, uta. Uta. Niaqorlunngerujussuarpit? Assut ammaavoq. Sussaersisaarinnga tamaaniissinnaavutit ajortumik pineqarnavianngilatit. Kina? Kina? Aaqqimivit? Kina noqarpoq? Tassa tamaaniikkamik. Aaqqanna. Maanna tassa illerfissarsiutigaatigut. Sannaviat. Tassa tamaani sannavimmi illerfissaliortarsimagami. Tamaaniissanngilagut. Malinnaalluarina. Inuunermili soqutigisaqaruit. Soqutigisappillu ilaa makkuuppata pissanganartorsiornerit. Misigissanillu eqqumiitsunik tipisiuinneri ilaallu ilanngullugit taava una ikumatilaaginnassaaq tusarnaarluarlutillu. Ilami uummat kassuleraangata qarsuagut tassa tillernerussutullu ittarput. Unnuk manna misigissat piviusut oqaluttuanngorlugit allakkat atualassavakka. Allattoqarsimavoq. Allakkamilu ima allaqqasoqarpoq. Tusarnaarluarinnalu iluaqutaasinnaavoq. Siorna ukiussalersoq Nuummi Kujallerpaaq kollegianni najugaqarluta erneralu tutikkatta. Taamani weekendiummat filmiutaa innaratta ernera silarliulluni. Unnuami iterpunga suna tamaavimmi taartuinnaassoq. Sialuk Qulasimaneralu assut taartitsigamik. Iterama eqiingaqalunga. Sequnngeraangama isigisara qaammalaarami ineerartammaat isigisinnaanngorlugu. Uikkama taartuinnanngoqqippoq. Tupigussullunga sequnngeqattaarpunga. Sequnngerlungalu ineeraq tamarmi takusinnaalertarakku. Taamaanniarlunga qissigisaqalerlunga talerpiup tungaani qiviarlugu qernertuinneq annoraaq nasartalimmik atortoq. Annoraava assut erfalarujuttoq. Erninnut aallariaqattaartoq soorlumi arlaannik aportartoq. Kamaammerama ernera saassunniarneqalersoq paasillugu. Eqqarsaat taannakkut nilliaffigigakku. Akisinnaanngitsumut ajukkuit uannut saagersiinngilakkit. Ilaallu ilanngullugit. Tunginnut saakkami isigeqqaseriarlungalu tassanngaannarsuaq tunginnut sukkassoorujussuarmik aallaarami. Taamaallaammi timera tamarmi qisuariarami. Eqqumavunga sinnattornangalu. Ernera erligiummerujorujorujussuarpara. Misigissamut eqqumiitsumut qujanaq oqaluttuaravillu aamma. Taanna qinnutilaassavarput. Qanortoq kingorna oqiliallannerup pigissaani nuannaajummerlutillu pilluaammerlutillu ulluni nuannersuni peqarina. Tassani ilaqutariinnik attavigineqarpunga. Aggersarnagilluunniit apuutereersimapput. Arlaliuvoq. Qamani. Qamani. Sunaana nipi? Aatami Ivan tusaaviuk? Sunniakalipparuna. Sunniakalikaseqqaaq. Aatami Ivan. Aatami Ivan. Aatami Ivan. Aatami Ivan. Aatami Ivan, sumiikkavit? Ajorulortumik misigisaqarpunga, sugavit? Pikanaatsanguit. Niukallaatsigitippunga. Taamatut qimarruusaannartassanngilarma. Qimanneqarnavianngilatit. Maaniippunga ilaginnga. Yes. Adam Ivan alianaassusia qujanarujussuarlu ilisarnarseqqissimavoq. Kingullermik sæson siuliani umeerukkaluarami aamma Adam Ivan ilisarnarunnaaraluarami kinaassusaa allanngulaarluni. Nå, taamaakkaluartoq unnuk manna takusinnaasasi taakkuugallarput eqqaamalluguli. YouTubemi iseriarlusi Senior Wow Ujarussiuk aallakaatinnikuusagut takoqqinneqarsinnaammata. Eqqaamalluguli Facebookimi quppernerput Senior Wow Wow. Kullunnguamik sunskottormilaarumaarakku. Sapaatip akunnera tulliani takuss. Allattoqarsimavoq.